muntu ngenjo kioka njongo gai nani wetu kumweka nani kiko gotioka amaruko nyika ezukuru ye kanisa you are the wrong person in this place ayo kwa ndaka alina kwa magoro yo no yolenge madam on duty nkale kolera ngomosorora ngomotenga ga mama na chandikire nseye na sali kuchisukuru chenyinge ngorombiole abayiboli bane bono roje ngabachandikire nayo no mwiboli yole ko erengera lyango ngano mwana onarenge ngakikwara go chagokora kaki ngali cha give me one chance akitongira bosio kero go kongira bosio kolengana na machiko yo skuru omuntu orikonyo ga konya marua go sega gotumika bibinte bibigo tindia inka straight away Omogano on Ndizi TV nande ni chinga gichaba ngo kone na somoro beri Omogano ne aneko duga tomuregera kiro mondo na bwa Omogano abwa Omogano ye agotwerera igobono litkurana na kore ndia somoro beri ye kerna mangdo itwa kwanda somoro beri nyirana abagodo bwa sense meli ye mitandao Facebook to Ndizi TV News digital kwa sense ya YouTube na abagodo nyora Ndizi TV News okonya chinga ki abagodo tweet @Ndizi TV News kwa kerengel na boko tumagutira se namba ira skin yao igora botambe kero konra ni gokorana bono na somoro berio Omogano one oyugo jakira litugo liechuma go jakira chinse bere chamarwa ona kore ne asenjira ya bene oikaranso ike kero kore tera bagani bakirengenjo elinde kiro monto nyara ka bateba Omogano aye ani maite na iskabu no gwa Omogano kore ndiri tukurarero na kwari aniri ora Omogano oyo tubwate ase litukurarero gotiga ngarigani Omogani one weri tugo tingo gotebiningo korende nere ningani ekwanere bye komonyene kero duchaka Omogano oye asumuru biru Omogano one pasta karibu sana bono ningani otebi mwanju murina ayeningo ende kero duchaka omuru biru Omogano one biamono omuralia asiri bagali ya kwangeire na inchego ikaiga asegetesenie ke kiino ke Ndizi TV na gokirimono ase chinga kitinyinge nkobaligereria na baginkorora Omogano one na inchirero ni ritukuriane na inchinda nyane ko bankurwa Omogano one korengana buna omonne Nyasaye abetega ko ntonga na kumbeka aigaso wiko bwense bono mwanju morina taiko manyana ingorero tubwata sumuro biri Omogano rietariane omuraria nigonkoro kwa Clifford Mobisa Ratemo Clifford Mobisa Ratemo inche no murandia wenchiri ya karana kare ase kanisa ya Adventista be sabato iga South Kenya Conference rabona iga niyongo kolembere moyane aria asakoro konya kunguru chinse mocha motonto nincho murandi mumugabana orobono ase county ya Gusii mugabana Paulo Simbarati bono medo tarai ko borandia ngwa kinede koru kubwana bwa botirotira ngajya kwa borudu past umuraria nche ningongwire chinse mochia ibacho linyali bali masaba ya constituency ningongi boiroro kolende buya ningonkinerete chinse mochia asakuru kubogeche none Yesu Kristo mwegwetania ibole tu ari betelemu akairo ajikomenya sana agacha gukine Nazareth na nje bono nigongi boire chinse mecho lakini buya cheba lakini buya ni onkinerete chinse mochia bogeche no mama na tata barenga borokia nona kinira bono boiboiro asenka yomugaka nere bweri dario mwerwa bwana gose malitayan nale no rietaria tata nigakorokwa James Ratemo Atika ebano anene mogusida rojo kwa na mama mwabora kiningani okwane no muno mino rende mama ni mosigeta mono kiagara no Omogano ne karengo chikoyorwa nimbe ngo mukwanera mono sana kyani onyegene tenga injinigo ni onderi itunda ya masabo amama asego rietaria ye nigakorokwa ana Kerubo Margaret Ratemo asikwe boru asengeye nayo mwana monne kwe boru gosegati gosinayo nincho moke etwalenga bangwa babere
amonene nigakoro kwa Douglas Morara Ratemo nigakora ari mucho Nairobi Ministry ya Sports ninjo moke ase familia ya ito ase mama kole na tata nare no munonde okoro kwa ore principal mungoni okoro kwa Karen Ratemo nine nabana ba minto bande oyo mukoro kwa George Ratemo na abandi bako ku Vivian no yondi tomo bagetireta popo popo bona ko tuendeleta se moroberio yetu achakire kabisa bono kero kwenda sense media bogeche no wachakire skuru yago yoboroso kora debengo wachite skuru no na chite skuru no na chakire skuru yoboroso ngakinaiga ngacha kinaika kerasi ya kane ngasoka ngagenda chinsemo chiago chibacho naronga kora birasi bibire iga ya gatano ne ya sita nande ngagenderera ke tata nigarengo morokia olingo kolemera mimi ya sana samangana boje chisemi eskudo ko kunga biyombe ari birongo tata kandusi kagawo akangira ari ase skuru ya biyombe nona chibono kokorera matemu anakerasi isaino na isato nande nanga kora bujamono ngarangerwe skuru ekoro kwa kadero rotunga musocho bono kwa korire primary school yoboroso korwa wachire kadino boso gale form 1 bono wasoiro bone karo wasoro bone kana soro omoralia na bona kumanyenga nga soe skuru enene ya bwata maskania manene ndago tebinge ngakiyo katwale ko gena kadino rotunga musocho ntwe skuru eyo ntwancheire kobeka chianga una bantu barende barayia ingagiye kero ko gende skuru lakini go koruona nane go koruona bo gwanje lakini njesa ko nanjite skuru ina nale ko yego kelimo no niko nale gwanja kobeka uniform yaro kana rende none kera ngwete town ya libosongo abantu bande abagisangyo baroranga ngaingo soma ase umwako motangani oyo kabere kinaso abono mwako kabere unde form 2 nali amangana anyora taimake kiagara bono nkanyoranga na anyora basani bakorutinse cyane michi ya Nairobi abono kadino kadino nde bono michi ya Nairobi michi ya Nakuru anirende aba muri abarende nkansa koligere linga kipamenyete nkarange nangusu bono nengenjo bare ko kole bintu byabo bono gasoye saugete skuru saugete ndera ro muralinda abagote bibuya ya gerete egashepu Omogano no bubugima ekiagara nachi nanyora murabago utasigara ro abono kadino school bande ngo nyubale none ke nyugwa bono ginkirete kan musani na sigete mono na rekorranga no muntu bwengenjo twali wikaransa komo so boya arenge Nairobi ngenjare ko kole bintu biyaye na karapiri no rapping kotera matera ya una babo Tupac Shakur anga musika sana ingagie ibono nali musiki ovumeze aya babo ngano nini ngo bantu bakuru marieta makongo lakini rende saurinde yobo sae ndo ko musukoria ndo chenga ngatakambe buna barabu bono gero to de pasta o tana kwa musiruna basae gite kero mangi school kero kar ko soma kuru school yoboro so kwa chirabu family no kwata no isono tatu minu mwalimu walenge ko nyara mwalenge kabisa ko se otakamba walengo se bono ko nyara mwalenge ko nyara ko tebanga botakamba walengo bana ne kiagera ngake yumu mwana bu mwalimu no muntu oli buya mwana omuntu bosikire muntu oboire kabisa kai nande ko mogwete para nandega abantu batanga abana bali nabana bo mwalimu nyagete mwalimu chemisi na mwalimu ana go bono no twalenge buyanda tebe tindo chingo seli gusukuru raisi go singinte ya mangana yo kolemberwe school fees mojo moriri hono gwete na dole na pasta Clifford ya otwero Omogano kabisa wedo ikirase skuru ya Cardinal Otunga amuenseme ya Mosojo bono osoire kire form 1 form 2 koso akarase gekundi gete kia mungusita kana joto tengi kirete kamungusa kogenda ko badi moroberi tomo senyora tomocha nyora naboko na kutubati sense me yimitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital wega sense mo ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News sokonya chingaki yenda ko tweet @Ndizi TV News bono pasta wasoira sege kundi ekyo aki ya kuirete nani ke ya kumusete waso sege kundi ya omoralia ekene kia mangana niona ngusua asengencho rende lifestyle ira abangwana bali bamenyete ngenje bare kororokana ngenje bakubika chianga noro chirene chiro mutana kineta risabu
nkanyora ngarorang'e na ng'usirwe ncheragete asoko babuna barabwo ande ngataka kubegia na inchembe buna barabwo ngakeyameka n'abanyoraga ari ase toilet twali kuyiroka White House skuru yaito toilet niyo yakoro ku White House ibono ejo bono bakaro White House ebono so margo bayamo ngabanyora bebiseta asekete gatuke gutioka keke kare gutioka kai anezi gara baguta nje ngagenda sema kuligere ndi curiosity elinga kinkeke obe kanyane sigara baguta nje ngayakora ngani genteke nje abamuraba ninke manyete batakora ngana nje ndaketema nabona achake tukunyo sigara yo bono kero tendrete ngonte birone waje kunyo sigara sari abakunza ige skulu e majiko talengo useno kwebisa kwalenge mondoso arende White House iyo kwa tebine cyo mwana ko White House omorali skuru ende onsi amachiko narororo nandi chiko amachiko mono niga kwanga mangana yo kunywa mangana yo gutachi sigara nechinyasore bitakiri skuru ende onsi so abana nigo twale kwebisa ose bari kwebisa elindo muntu anyare gukora ngani yo bobisi ikobono kwajakire kunywa sigara sari abakwa nibakwete magosene nusurendo abaganga gakego nene ngara kunanga gakara ntokera kero gochaka kutumie sigara goikego tokere ikobono bagonjirende yagotokeire kwa majiti ko sirio ma pasta kose akiba tokera sana ngara ekora uno muntu na rigikorwara akirene ngekongia ogwekongi koringa gantaka na njini ndoche tarengane ngakintangane na getema rakirende with the time umaite ngasa nande konara ko bono lendo kabo mwenye ngasa konara bona nje koligia bamuraba na nje timbo ataka besa gake naenda nagora utekerende gankongera sana muraria gankongera ko maintain lifestyle yo kunywa ekiagara yaga netichibesa nitibesa tata korwa kusaba ibuli bare ko ngabuna pocket money nchiare ko isana ngore quarter of twaka gore ngaki ya break na kanto kadeiga na ende ngore sigara na ende ngonywa maru eibono form ture kwajaga ende ufutaji wa sigara osibe ke bwesi ki ase school eibono umajumurire ko ngwede na fasting kiyo kunyatara pasta ujagire osibe sigara kirara ase school ya cardinal utunga ine yabamura wangu jero toerera mono kartugira na sentundide yakabiri ko rantora sumo mokumokato teina keraga ndre go chiabu ngikia bete baka bono tujikuriri umugano baka bono arum pasta nera go tebya bantu na tigabati ko nyu ekebweske wangu jero tora sentundide yakabiri tomache kutobwatia yature kasensamende yomutmo soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito vimerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusuburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange chimashini cheito gochi gukurigire cyoka nduto koereza bunorwarete wata tebina yiga buna boti bikorara kabungo igundo bobe igabu gento gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakurire to konyora umurwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirector bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano nebire ibere isano nemo kianda ibere inyaisano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Wego nabuku batarira ase nsemo ya Kisii ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene omurigireria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukorolibwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoroisigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa
isangwa risangwa riririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gusoba kirisimi asinamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu ayemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Mwajumoreri ya Ndizi TV kanaleta kubwati umurobiri bw'Omogano keroto na Pastor Clifford Ratemo asendurere tangani atwerera kabisa bono ni high school roikire uchagire kunyweke bwesi osesigara atote tujigote abana atote bucha asendurere yakabere ndi alito kujetika kwendera tore atote bekera alinga school yo ya moso ya kadno tunga moso jigo toma jago to bwati gende to bwato school wa TV yao pastor wana ngwata nena form tole kunyusikale kwa very influence naba murabanda abo nayibone bese yangu tumyoga ya pocket money ngakikwa gendera asubu mababwe high school mima sana omwanchwa omuralia nabo yaji yambere gasana bono gukora school yani kuruga kwe school ya kadno tunga ekelera bono nganari ko batebya lirianga kiya tuarenge asembeo inarotebya nga chibesa bono chansire gokea ekiagara chiriye muibuli yakorwa nchigo isana montogore mugati andi nchigo isana nandi uchikogore kebwesi ekyo lakini ya pasta igo chia tu ara mahitaji ande kile no mugati waro chikogora egono kwanye begero jaze zigara nanjira ne nayo muralia nekene ngabona mahitaji amendire yibono kuchisiko ga ariko siniki kuro sukuru ochia mama masabina andi kuchikolia kebwesi ekyo kuliye kenyugwa chisukuru chingaki aba tubwata chi inning ocho sukuru yaito osechi outing bone gasi nyinge ni yako genda so kuliye bintebyo bono konyanga no kuliye bintebyo reno mungaki ne gaikanga nalio konyore chinguru no konyora bolemu nalio konyara kokwana no namu iseke irinde bono rene konyara confidence na reju bono konyora gente ke kiabere kijamono ke gansa no gwansa koliko ko kaletera le kende babatenge gente ke binto bibwatere kemo kiara go chie kende bono gari bono mato oboibi bwasoire ikegara ngaire ndi chibesi chiko cha korwa ogoto kogenderera ko binyuwa bono wiko ko legendo keke wika bono ligichibesi chinjira chionsi bono njira eroreyemo neyo boibi igobono gwaro rine bese yakeri gwachakirire ne mukono murefu mukono murefu bwasoire bono umwana nabuwo bubono umate nabongora atebe none squeeze bana besukuru nabantu bande inga ngakende onsi abantu mbali bayibwire ko bisoba abayibi yani ororeri ruwa abantu abayibi lakini ekero umuntu gwansire gutumeke binyugwa nebiutie bibono wekanone se ino mwalenge abantu bayibi ose ororeri ruwa abantu bayibi wekanse koiba bono fo mutunde nalingo bateja mangana manene gaiga nalibono naso amangana aya fo mutiriti ndaika na asire bono ko gotambe na ikire mpaka stoko chisati chi abana bande bisukuru chisati obo ibona kwa bujire school bono tuanzire bono abana baanzire komanya obe chisati chitongo chao ni kwa chia abantu bachi ko kolera mangana abo ya twachirenda kibachi sibya bone bago chitengera bakachioma bono twabera abantu gwetania yomo bono tora abantu abange bagutumika ebintu ebi bono mutore na musani ondenga abantu kibagatengera techisati chiabo ntubono tokatebe tokogenda se domu tosema inse bitanda byabo to harvest to ngo harvesting to harvest chisati kwera izi komi kwa kende ke gracia kemo siringi komi ongebere kwa kulisigara ichinde kwanywire changa bone gaika wika bono bantu batengera bintu byabo chisati chiabo igori iri bali bakarende desiko inobona hano mwa tugasoye domume tugasoye ebitanda tuganza kwa harvest ibikoro to byabo
lakini bagotebanga amatuko yo mwibi nale ngakoba emerongene ani emerongene liekire nali tata tokale ko rusukuru twonire twanyure binte bibyeto abana besukuru bakatosambuliyanga bakatwambius tumeteke gusinga ke Ratebe bakababwata rende na ya bakatobukolie igoro bakatosagana bakatebarete tairi nko tosamba banta ngake yeto yakare muraria nibo muntu kware ko bwatwe ko koiba none mbosongo etauni gose tauni ende yaiga okubeke ruwe tairi wasambu kwako hone lito endete pasta kuja kukwana igoro yeskuru ya kadino tunga mosojo mwaru mbare kumanyana obobongo ko gose kokarkana bole maimo iboli otare kumanyana yaya Clifford obero mukabare school abari mu kumanya barenge lakini rende to cyumuntu wikota meko bisa wikari tukori merongene ligo ikanali libono lieka ali tuabuga tubono ali abana banafunzi baire chinguru sana chinga ki yaitoka no tunga abante baire chinguru chine na bara prefects au wake boke burose ande to abate chi prefect mono kubwana na baorokia lakini tukio likanga twasambwa ne principal ya tete gotokonya tugacha kotebu kubono akateya mura musamba abana abo bantigere nana banafunzi rende mbasi kete principal mate principal mbija kwarasikwa ko le skuru ko le principal umuralia mbuya otwara ngota masikanio nona banafunzi koko batenga boys stop it aba muraba bakora ndikeke bara bayigwera nga principal tebire nakiyagera bono bantiga no mumurondo twabwate tukomo ntwate kosambwa akatobeka se nyumba ya watchman tokarara ororo mambe saa 10 akaboka akatoteyono sira kuro skule ya mororo kana never come back again to this school nabona arwete kan nutunga igo tata na mu education officer kabeire akachikota megotera ngoma ete mwana tata ki kolengana na education act mwana tata keri abe expelled goser kuro school aya principal kamote igombi yo mwako yo na bogo che sukuru ole to mwana ora kini gokora naka ora sie kobini ekiagala bono njitingo chikotanga bana bamukora nga babangete akamwage kurege tini aya koyage komu ekagala musaka antakandusi kadino akangire skuru ende ko kunyansa bakwase yanko yana yakabeire asina beton ni one time anenga swama ngana yobo nyubo tinje tigotiga igori irigwata ko sambo mosojo kwaruro wajire nyansa bakwa tanwe ya moyoka bido biri birari mutu aya bona limentete tintage tibono kuigwera muntu iriyo ko rumosojo bo iriyo ko kadino tunga okwande skuru yenga umwe omanyira magoso gwakora na alia tego takere ko ndete skuru oya manyire lakini onani go bono ni ngakara ko yo mworo kinga mworo kibono mbora no manyite ngo mwana oyo oikera ne skuru ero ekiagara bono mangana yechise mitanje timwana seri kupi ngayago chirene skuru ya muntu kiago chinyetarie yao bono morekebishe twamukwanire tigairane no mwalimu akamukania agonga principal kaba siondieki akamotetata omwana otako genda nere ekiagara okumwira ni ana makweli no mbone namuruseti ya makweli goro ekagera bono ngata kwenda nyansa bako wajiro goro nyansa bako ibono form 3 ani wajiro nandi kwasomire tamu moyo igoro somire tamu ya masa school bone naikororo nanyoranga tingo genderera na gali na otruji na endete gosoka isiko yo sukuru ati nanyo amarusi ko gali bono sukuru nero tekatageti bantu bako nyumaru sukuru tetageti bantu bako utanya sore ekagera na ale tamu yemo muirio no lengoro principal lokoro kuwa pita magolio ndimu nere bono tale kwegenda ngo maene aseta mweyemo na soire na ende asogo salie binto nande na bero mwana mube ota chokomosaririe lieta ali kwanyorete ke kundi kende gosiba gisangi baolenda abalbakari ko nyungubo kia nesigara kusina bie kabona bono nabanyora ke makengima bona naiko nande litukelie mbokie timambi tochiete isiko na bamurabande tukajitokarari binte bya sibigotoka bono kono gwasomire tamu ye mokwarana nande seri kubono ke kabanga tinkoira na bono ke kabanga muntu oyo o maene nya nando chiete kulie bintebi tikabona ro skuru we ali nata ko irubono ari chinsemo cha tika skuru nere ko kuchania abayibori bono muibori bono ranga tigankonye musani na rengo ro mwako ko kwa principal nyarunda mwenye tarsuneka nera bono cha kongira gosini nkonye kero lakini ali nona ati nanyo rabone nduke ko kwenya sore ekoni guni cigarette
nande tika alibono nona nyora mangano muraria amakongo alibono nona ansabono gutumeka enyasore una breakfast lunch na marago keita ngende kete kia tete conditionalo esegi ene ya na kore tororo ibono form tirioro ono form tirindo ra kubono chani turega form 4 ya form 4 ninjengike wale muntu byakongire ikera bono no kurora ndo chiningirorete aira sinagenda bono chania form 3 ye gerendi ko konye ruoro lakini ndeka rokananga na soira sama kana inya sore bono bono ya tindiri kere kwa nyora ne karona ne nyingi kai no ikare nene mantu bala ko te bono ngoma to kwa kenya sore mbuchu na bako moto mongaini na bona aba ko te binga lakini tango te kene ke mangano murarenga engaki na nyute nya sore ingagende kerasi ko kore chisabo nari engaki na nyorete 00 igo kabwana ko jere ko kwanya te konyeti mwajumuri niwede na twendete gukwa na Pastor Clifford Ratemo kana to era Omogano ye etorasi high school ndukia garete roja kunya gusoma ngo ndaro nyungu bokyo nyunya sore wikira sensemo ya tika ari onyore nya sore nyinge bono nyure nya sore ukire gukora matemo onyore esiro tengo tore una esire yekara nyorete agatiga nya sore senda kanda kunyo nyinge ma kero kwa nyore esire ye bono kabwana nya sore ko konye kwa nyore esiro iwo bono kinane naje ko nyuri tukolinde umwalimu akanyora nga inkanyurire goche kerasi saa 7 to jinene wekanga nenye tumeke naende sisa after lunch ingale ko ira na after lunch umwalimu akandwa na nyuriru deputy principal okale kombasa nuro inga pa ingale ngogundense ngolire lesukule yale nge mixed ngojiko moka ko musaliga obe tinyaruka nji alenga alika umweke musibati oyo girlfriend to jinene mixed school ngora twaro le girlfriend ni bono ngake yiji school na bayalenge bono ngoja korolongo muntu na bakonda tero bosoko ase mwanchio ne gatata talibia nkaimuka ko musali mate ngamo chafu hapo pesana chindundi mwali mutate principal to deputy principal tikali umwana cha kwa ko mwalimu ngaminchoria bana bagacha ngokonya bale ngokonya bale mwalimu lakini nje bakonyete bagangali bagangatama kibono na tamira bane bagotenga bagwete binyuma tenga bana abero na baitiro monto konyo bachandete deputy principal mateza disciplinarian bono nya sore ene ya gere to kuro mwalimu ko chinguruke go se bono nya sore manyeten morali ego ko ngaina ego ko oro kinga yani ibinde byo biroche nane go kora kende yonso ko kora no bore mu bwose nga mbuyore bono kwa minjo iri kwa na minjo iri na chire sika alitika ali ngale siko ga ali muralia bono na ngainire nga ngo genda police report ngo mwali mundu anire inform diriro se inform fo wege bono iro ri form dina ko tabia bono na chira police na soire kale ira ni sukuru na tebia bana nga yentongelo mwali mubona rankole abantu barabata nakuri gole atama anga tengo ntamege ntukeke esukuru ngimega changa bekwe gali esukuru nguru police abana bakali gokana nga ya muira ikabe tumo ninyonde hiro yabo abaitero muntu bajande lakini ngabakani ngabateira ngora abana ba igenteke na gasotira oti mwete pitire mubuko kana chiete ngaso kubateana wana mwana mogorwane como siekerande ato yimbeto ma desu kwa morwan yebo no jetingero chibona mokomo bwane como siekerande merakini was wrong ekiabona na igetaria ase police ninje na abege tume mwalimu akatuwa kagenda ongarara agali goseseri mambia mungi na yanti yane ukorogwe bisibanya mwange ali south b nalio atakorangeri ngancho boyo muntu umwana mwalete de sukuru yeta kunyara bintu gabujaigo mos tigagende suya sikir kwa be kweseli nyimba baro rire no muntu na tumegete nyasore kusembala kundo abanyanyimbo n'abantu abangaini bakorra bwanga bakamanya nk'umuntu uyu nono kitagaso agaiga nk'umwarimu nero mukosera umuntu uyu n'umuntu kuri binte bibe ekororoka n'umuntu uyu nero ronderonga bona ndi aurangiri gurende arusi Clifford ali tayane sukuru achigo itwa bona rende takitone na nasumo tumakonde to kwerena bona teyanti yao nerenga yao konyeta kuira nsemende mwanju muri ono gwede na Pastor Clifford Ratemo ane to Omogano ye otire
jira tika wandi mwalimu omosoereire tigiume anti ayingorangirwa kana ya bono injubo yomosigo egira lende na utachigo itokera bena se skuru ali na tora sentu nende ya do ande odoro mugano no motambore igona ndre otoera mpaka kaatu chikumana ndi ajite ko bomurandie pona korandire chingondi chomonene igona ta chingondi tongirobe kara korandire ko Kristo bomonene gweno tora sentu nende ya gatatu Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokorentera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Nkoliole nyumba kogora obolemo kogora ugose property management tuwe chanda nonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asegi kegetambe no bale imeyumu chukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongoli ya gatatu room number 307A gosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete Sunlight Academy Day and Boarding Neskuru Yoboroso Egotoka Nyamache County ya Kisii Nigebwate ebirasi bya preschool Gweke kirasi kia gatana na gatatu Nigobale asagia Abwatobo toereru bwogosomera Aborokia nigobaisaine Riba gari yoko gosoreria Nebintu byoko gosoreria Nigobabwata mabaga asebirasi ao Ayerera onyoreru mwana ulibaga Aseskuru igyo Elianyora megelio Nogosomigwa Chisemi nigo chire chengencho mono naigo asu mwana wo aguchinyora goikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya soba sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asebara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano marakabere isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bilenko biechisemi Mbebono mwanju muri Ndizi TV karandere gutubwati sumurori Omogano ne nyero muri boni go jira kira litkuri chuma go jagira chinsa ibere echemana ko brasikiro bigoro Omogano kiro mondra bato Omogano litkura ni goto na pasta Clifford Ratemo uyondete go toera guru sentunne tangan yakabina ndabon to ajire yakata tunyurana Omogano gutubwati sense maili yemitanda Facebook tunyore Ndizi TV News digital asense ya YouTube na go tunyora Ndizi TV News so nya chingagi gendere go tweet @Ndizi TV News boge karanga likiao kituma gutira se namba era se skini ya urabu na bato taringa kiro jo Omogano yo Clifford andre kotoerera nande bono ikira sense media tiku rwani dio mwalimu yan ngina moke usanti ya yorangiriwe endelenda akari kumurusia sense media ndio mwali bagaenda bato taimina karanda tutoerera se murubiro yo Omogano one anti ya wono jire usengina moke anti ya moko jire dende akorusia sense media kaya kwirete goji past wono nabangira netika bono lende kabanga omungwano oyo akaroroka na school ya musinyire agwira ni Gusii bono nkaira na gwikangira nasa bible bane aiga Gusii elinderende nchakoligeli gwencherende naende ngokonywa elibono pastor ke gongo naje elibono ebinde bigana to kwa kana tika anti oyo nagocha nigagocha ka bible bane bamanyeterende ngaria byabere bube ntwatari gwirire dambagero kende no nyino gora gosunyundo gose mwibure mutari ko ta kwa ngero gosunyundo rojo muntu mbako iriru echera no cho musunyunte nkira munyare ta kunyara gosunyundo no bone sukuru ngo salire chinga kichiane ine nya sore libono ya garire ya gonjra ndake no anti ya gwirire ndi Gusii akora dirasa bible bao kinande kwa enda de ko ina kwa chite sukuru sengi kia ngana yo ko irane sukuru niyo yali ali bacha ko aria
ase skuru ekorokunga kamagambo kamagambo ne skuru ya Adventista Sabato of higher learning naona agenda muna asinge nchoko soma we secondary naona acha konyora mangana ya Nyasaye na nyaga kuiguritaria Yesu nikorandiwa bona wajire kamagambo kwande skuru rende skuru yo chkwandira masomo form 4 na letu bona form 4 kwara na letu ro form 4 osini nkorerende ke secondary kero mwibuli ona wade benge na tigo mwana onera Clifford akorerenda masomo nere na nyore egesero kia agocha kosoker kurua bintu bya mokongeire na nagenda ororo na kirake kiagara turujega abantu egene skuru yo Nyasaye inganale Nyasaye ngorandi guliro ororo abantu ngosaba bale amatera mayango terwale bono nekenenga eskuru ye nagende ku kamagambo ye kanisa njanko nyake nyanko nyende sense nga na nyara ko poa kurua se escapades chiani ngose bintu nale gokora bono ukanyira kamagambo bono none sabu elia y'abantu bali ababe nkanyora nga yakore nduke abantu bali bakonywa bali bago tumeka tinyasole bono mbake ile skuru ya romba lengo bange no moigo linga gotema akiboto jinje na lenge ya elebe ya igoro mono bono mbale konyara kumbwate kani mono ni mongi nyole ni ona na cheterimo mtu akatwalire nature walk agubara kamagambo ngoenda twalenge isiko maragoba litukulia Sabato twagenda twatara nature twara botongi bwa Nyasaye twamenya kwira ne skuru gasa 11 twagenda tuyarigania twanda twale sapa twamenya kwanda preps bono njeriringa twagenda nature walk ningi nyolitiro mongo genda ansemu garende kwenda seba koni gente kinarorire kare na manyire na agurire soda na chiroro na bekirwe change kamagambo bono ne igule rangolende ukugania maita addiction y'ibintu ebinero tegenda mochezo igwaso ile kwa nalire okotika noko kongo bono bono meseto bono igwete ke gusukuma kainga na kabeke chuba ime kamunyoke sukuru kande kerasi kiane kabeke roka yana ime kaina ngalisa pankairana bono liri ngoja maragoba twagatwarira amasabo musintu agatwarire gento togoro karene gosaba matotaraza preps devotion ndende maragoba ndaraja ka preps bono gingo soiga ngonyoro mumuro musani onoyo muri kuri kweri kimbunya ngosabare akene na mumuro ngora sabare karago saba ngoranga ngosabegeka no jire ndamara ka bwatiro gosaba ngora ko gendiale bono kama mumuro mushoyo anje te gosaba sana wani ngetongo koranga chibakarikana nabe getali roka yani kogenda ngora nyago kelingora ngora iga kende karusie roka aliga kagora gusabana ko nyana buyi ane soke ndara chigoso kabaro dingale ko nyago nyago naka bekire iga kachubakane umumulo litukeli ni ya timetenga kia korta kasabo kwenge okale ngani wale ko so dambe ko miro kwenge asiri ya Yesu Kristo amen katika tirimbu hata kachubakane nande bone batiembe aya nande ngale kanyono mwalimu on duty master Mr Mrs on duty olengri tukeli obe okotenga tata ndugu yangu abana bandekere bagusaba Nyasaye abakonye aye ni ogende tugutara muntu ngenjo kyokare njongo gayiga nani ngo kumweka nani kiko gotiyoka amaruko nyika ezukuru ye kanisa you are the wrong person in this place ayo ko gandaka alina kwa magoro yo no yolenge madam on duty nkale kolera ngomosorora ngomotenga ka kimama na chande kireseye na seli kujisukuru chinyinge bono burungo rombyo abayiboli bane bono roje ngabachande kire nayo mwiboli yole ko arengera lyango ngano mwana onarenge ngakikwale ko chagokora ka kingali cha nga ngechanse ngimbi akitongira bosio kegero gokongira bosio kolengana na machiko yo skuru omuntu ori konyoruga konyo marua gosega gotumika bibinte bigotindia inka straight away no negotiation amade mama tongira bosio abuni go tukamete inse goze aya ndense kabanga mudra komwe kabisa katama bono tingwanja echuberinga yere bona kajiringa kabisa tirende kaiga one ngotio kara kitama idinga ni Anthony okare eswenta imembe gete omweli oyo mukungu oli mungu oli na muloko mukungu lakini mungu nolenge
na babete omubwa bwanchani obonene akaigwa mabirero biane tachiti kongira bosio ntasoere okene kya mang'ana agantiga na nche kagera bono nkaira ngora bona mang'ana yo kunyibono naende ngasa gwanche kanisa bono ngaraira ngora sana in fact mpaka kindororo nyasa agakorege konenga changanyora nene mixed yarenge mixed school naro bono maite nganyore girlfriend na girlfriend maite no muntu bono kanya kabisa bono o nyakonti yamangana maya ukonganeria mayo gaterre biye kanisa erego na manyenya sa bono konya kongeni courage kitamanyitire ne background yane na ndi bono maite kintu kyo gukumi omwana bumwe madam yanko ya nyabeire mwisiki nero ibano kare koba mwanje nero bono kare kobe girlfriend ya onganchire kabisa munandi kai very nice bono nkanyoranga bone ibintu biri byane bono ne biro maite bole bibwana bono ngasa ko concentrate kumulikira marube na ko take my time kwa na nere kera break time na bakandete ire none na kandagera gakeiga ka bali nyomba mwabo ke bali bakarure nyomba mwabo baje school bono nari ngasa komenyo bugimo buye bono lendo ngwe ngare ngubogia bono kantu kali nasi kuibo enjira gete ngasa ko reform until bono to kora matemu tima itingi kia bete saitani kusenen saitani timanyara bono nande ngoira naga bono bono saitani ngayaru timanyeti kira nage nanka twa ne after mtokare koira na bono to kora matemu ngana ngaliye kadi ngiya kulikira musani oyo ne mate musani muya ngwanchete mono kumulikire kadi ngiya ngamugorre chocolate kai kaoroke skuru nero Awari mo aruri after. Muna ngato janga nyerere tege sieri ari ka uzanga. Lakini this time mungi nyole tachi tikonganya muna kanganyira matukanda. Nganyona tai. Lakini ndo agwato bumuro ole ko posta. Posta tora muro kire nebe. Ayo ro sapura communication nero ko jemeki complete. Ndo agwato bakanga tabu tu akarigira mangana yo bwanjanirende ngumulikira ebeche ya mwe ka kunikira resatu. Mwese umubwanjani bumuswati umetaka gwanchire agwanja pi bono ndika gingolika nona kapechi akama eroli kaisa to chingire lakini bona baitu agenderete iko lakini tukeri kine kezukuru ngamo mulo twale ko tumya mune posta ya idonga ya bano mungirero mwanchi uri one binti endo di boss bono mwaga chocolate akana kadi akakaya ikana mugorero mara go babo tuko kitoko chikomera na after preps aya ngaro binti bikomo mumuri agerani ya kadi rinari gete ebutoire chocolate arengo tata ero mbariete lakini kadi ebutoire mara kata eri kire katika bere garia laya drunkard umuntu yamanyira ngango nyuna arenga maru ke ojiro garo manyira bono muraliki ngokora matemu kuruka magambo ningongo kora matemu nde disappointed person no nanya sawa nkonye tenganyora minimum university entry even form karama kongsa ni ongo irana kabono bado ono ndo chinge tukara nkonye nseye no bolebi bona naira ndabono kabisa bono kuna akore form igo bono uri kapotore kadi yao akora matem kore frustrated ya magazi nande bono kwa akore lakini kwa temeto kanyora grade kyao grade ya titakero kyo nyasaga karate grade kiye gakera ngire university lakini nkiarenge my best ndatebe ikiagara to jimono lende I'm doing the exam while under pressure and frustration iribono kwa renga ali kwa tere na lende muswati na okonyeta ku karate kama ngano onkuboki madam yako konyete na kwa tere no mwana wa yorenge na manyete na muri bwanja na mwana oye muri matu kwa buri ngana na ichengo nya korengereri ndoranga nabo ne here bono kamotebet ikiagara bono inaga toroje gotokare go kwa na segete akokali gukuminga omwana oyone obesa konyora mumurori riri na nyorete ka gwate gentukeria nere bakaro bosani probably akanda kamurivire ringa mumurori tali muya iko bono kwa onde kwa kore lakini kwa tene kwa kore school kwa frustrated na ande ngoira no kareka o chego chaka gokora ande ko chaka kunywa marwa bono ase ereba nenesa lakini bono kwa kore form 4 kuruka magambo kwa tene lakini konyo atora dore kabisa rende kama gamba rende akerende igatu ya renge bona umaju moriria mangana na mange pastor Clifford Ratemo bwate
ni goturagana na hajo tutebia se wiki gocha atutebi igoro iyo mugano yo oye nituchikunyokora ikiano mugaroro wede ne njijana njetere kunywenya sore kunywa marwa ojire skuru wedri skuru jinyinge ya irene na ujire gukora kamagambo ko de form 4 wono nganda nina weekend achikotoerera atutekera kode teguru kamagambo wono kwenda kare ujire kana ningonywara marwa gati ototebinga tukumanyana ngai pasta ikerede mpaka bono ngaro pasta ikina kinekerenge kanene ato encouragement igotosuka tonyarane weekend nyora nabako na kutubwatia sense meri mitandao YouTube tonyara Ndizi TV News kwa sense ya Facebook na tonyara Ndizi TV News digital tumirane weekend asumuru beriu Omogano. Television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeriya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bw'Omugusii neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubili emerunge chinka kichonsi Ndizi TV wensu Omogusii. A company ya Davis and Shatcliffe nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipamp chiriya cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp gwaka mache kurwegesima mbabwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbabwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebia buso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache ichicho tumike stima wose solar kurwase bohol ngose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubuguria umusigo guikase nka yao nigo bago toka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakiresime ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shatcliffe ango yobo kori emirimo bwao asogutumika chimashini chekerero chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses
mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation, miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara, wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta, wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari, wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza, au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Omurigiriria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi wabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath, bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusi sangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchurie tuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asipara ya Kisii Migori Highway gosoba kiresimi asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu AMO. Palamax Executive Spa and Baba. College ya Tenacious Harbor niyo igurete imirango yaye guciye se bari batagite kwegera ubu bweni bw'ugutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari babwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari babwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bare chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyuko manyamange kubwatikana nobukoreli bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twin Towers rirongolia kabire gosoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere nabwo kubarikira yuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imiyumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito kero montage obviously yeito to make sure nga twamwa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagra munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no
no tole enyumba ya Uhuru Plaza Gabosongo gorba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shortleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korri bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati ya mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache ichicho tumike stima gose sola kuruwasi chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwasi bare nigo bagukubugoria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakiresime ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye. Davis and Shortleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero nkoriole nyombokora obulemu kogora ugose property management tuwe chandanonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asigi kegitambe no bale imeyumu chukisi asamagacho Uhuru Plaza lirongoli ya gatatu room number 307A ugosoba kiresimi ase namba Isano nebire ibere marakabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangoerie okonyorageli utagete ebundi engia ni yekorekana ritukoli agoika semeremo yao ne mashini iliya kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya chimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine router machine
chibetiri, chimashini chogosonera chianga, welding machines, chigrinder, chipower saw, woodworking machines, chichef cutter, chitinga, air compressors, submersive pumps, water pumps, generator, solar panel, engines, electronic hood and plane, nichinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, iri asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyumu chukisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mpabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyumu chukisi, vakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko belia mache, DVD players, chi machine cyuko gingira, ebirobu byestima bichi ina ao. Power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakirisimi ase namba enoti isanu na eyemo isano enoti marakabere kianda isanu na isato ibere isanu na gose enoti isanu na eyemo isanu na isato isanu nemo enoti isanu na inye isanu nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyigo toka imeyumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakitoka montage obviously to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia marioga kawaida aito gutatokorwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine notole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu room 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omorobilyo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogo nkorwa Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo
konyora namuna ababwatani kurwasa chigosori ao kurwasa maminyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwasa chiligi ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga n'ikindi kinyinge kera rituko rya Jumamosi kurwa chiza 10 chamaragoba goika chiza 12 chigosori ime ya Ndizi TV omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naike bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesimiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoroboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime oburimi n'obunda n'umuruburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rw'Gusii na bwigo Kenya ngima kwimokerera iguru oburimi n'obunda voigo oburimi nesiro gosenegete ky'omugongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwa Gusii twabere togotara imeyorogongo rwa Gusii twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balya Gusii chiamate chiria chiisane kirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye